бригады, значит предмет из факса. Кадет носу книги, а другой из пракса. Знам да ću moći свой мозаик да сложим, тек када положим рад. Сада знам шта је права ствар, сад сам схватио како се ради. Данас жуј, имам страшан жуј, вајда најлепши у бригади. Сада знам шта је права ствар, сад сам схватио како се ради. Данас жуј, имам страшан жуј, вајда најлепши у бригади. Četvorke, bit ću odlikaš kad dođem u formu i prebacim normu ja. Sada znam šta je prava stvar, sad sam shvatio kako se radi. Danas čuj, imam strašan žulj, valjda najlepši u brigadi. Sada znam šta je prava stvar, sad sam shvatio kako se radi. Danas čuj, imam strašan žulj, valjda najlepši u brigadi. Znao sam malo sve do ovoga leta, tek sada razumem sve radnike sveta. Do sad sam bio samo veliki klinac i mamin mezimac sin. Sada znam šta je prava stvar, sad sam shvatio kako se radi. Danas čuj, imam strašan žulj, valjda najlepši u brigadi. Sada znam šta je prava stvar, sad sam shvatio kako se radi. Danas čuj, imam strašan žulj, valjda najlepši u brigadi. U ime svih nas iz 50 i neke, za zakletvu Titu ja spevo sam stih. Ne spominjem prošlost ni bitke daleke, jer rođen sam tek posle njih. U filmu učestvovali brigadiri omladinske radne akcije Banja Luka 78. Scenario Slobodan Stanišić. Ton Boris Nanut. Producent opštinska konferencija Saveza socijalističke omladine Banja Luka. Sekretarica režije Živana Konjik. Računajte na nas. Film snimio, montirao i režirao Slobodan Stanišić.